Вайна уггаре чӀогӀа оьшуш кхо хӀума ду. Вай даимна дагахь латто дезаш. Уьш лардича, вай вешана, динан, умматана пайда хир болуш. Хьалхарниг вай дерриг дахар Ӏилманца дозуш хилар. Вай къамел дар я ца дар, хӀума къобалдар я ца дар, иштта кхидолу муьлхха а хӀума Ӏилманца хилар. ШолгӀаниг дин вайна тӀехь гучудаккхар. ХӀунда аьлча тахана бусалба умматехь къоьлла ю, масал гайтарехь. ХӀара дин лело деза вай, вайна хуучуьнца Ӏамал а еш. Иштта даима кхо аят дагахь латто а деза вай. Суна ца лаьа шух къаста айса шуна магош доцучунна тӀехь, айса и леладарца. Аша хьоьху нахана диканиг, шайн догӀмаш диц а деш, шу ма ду жайна доьшуш. Шу хьекъале ца хуьлу? Йоккха хилла оьгӀазло ю АллахӀан гергахь, аша шаьш ца дийриг дийцарна. Цхьана байтанча аьлла: ша кхоьруш воцуш, нахе Делах кхерарца омраш деш верг, ша а цомгуш волуш, нахана дарба лелош волу лоьрах тера ву. Иштта кхечо а аьлла: ахь нахе де олуш долу хӀума айхьа деш хилахь, кхечо а и деш карор ду хьуна. Дин хьайна тӀехь гайтар доккха маьӀна а, боккха пайда а болуш хӀума ду. Иштта и ду наха хьоьгара пайда оьцуш долу хӀума а. Амма Ӏамал а ца еш, къамелаш дар нийса дац. Хьекъале волу бусалба стага дашал хьалха шен белхашца кхойкху нах дине. Ткъа мунепикъаша аьлла, Къуръан чохь ма-дарра: «Оха тоьшалла до баккъалла хьо АллахӀан элча хиларца. АллахӀана хууш ду баккъалла хьо шен элча вуйла». АллахӀа тоьшалла до баккъалла и мунепикъаш харц луьйш хиларца. Иштта цхьана байтанча аьлла: ахь кхайкхош болу безам бакъбелхьара, хьо муьтӀахь хир вара, хӀунда аьлча адам шена везачунна муьтӀахь ма хуьлу. Иштта кхечу байтанча аьлла: цхьана йоӀа элира шен дукха везачух лаьцна хоттуш: «Вийцахь соьга иза, сов а ца доккхуш я эша а ца деш». Ас элира: «Ша хьогалла леш волуш, ахь и хи ма мала аьлча, ца молуш Ӏийр волуш ву-кх иза». ХӀара вовшийн дезаш долу шина адаман юкъера хьал ду. ТӀаккха адаманний, цуьнан Даллий юкъера хьал муха хир ду? Вай лардан дезаш долу кхозлагӀа хӀума планаш хилар ду. Ткъа тахана бусалба уммат гӀелдинарг цхьа а план ца хилар ду. И план массо а хӀуманна а хила еза, Къуръан муха Ӏамор ду аьлла. Деца-ненаца дика муха хила лур ву аьлла. ГӀиллакхаш хаза муха дан деза аьлла. Собаре хила муха Ӏамо деза. Нийсо еш муха марзвала веза. ОхьатаьӀна хила муха марзвала веза. Шен накъостий, лулахой, гергарнеха а сакхташ гечдеш хилар Ӏадате муха дерзо деза. Хьо валале хьайн асар муха йита еза. Хьо веллачул тӀаьхьа хьуна и бахьана долуш доӀанаш а дийр долуш, хьох нахана дикачу хӀуманехь масал а хир долуш.